Тазалык шотышто эмганен вияҥше-влакым иктыш ушышо вашлиймаш. Бауманский лицейыште «Руки сердечное тепло» инклюзивный савмыктыш фестиваль эртен. Тений тудо участник-влакым луымшо гана чумырен. Кумданрак черетан материалыште. Фестивальын гимнжым йоҥгалтарен, нине ӱдыр-влак тудын черетан историйжым возат. Фестиваль тений лӱмгече лийын. Тазалык шотышто эмганен вияҥше ӱдыр ден рвезе-влакым луымшо гана ик площадкыште чумырен. Уна-влакым молгунамсе семынак рӱдоласе Бауманский лицей вашлийын. Тиде ӱдырын йӱкшӧ таче моткоч сайын палыме. Провой кундем Кожласола гыч Карина Ватютова марий калыкыште Изи Карина лӱм дене чапланен. Мураш кок ияш улмыж годымак тӱҥалын, а ныл ий ончыч синтезатор дене шокташ тунемын. 16 ияш ӱдыр ынде шукертсек сценыште выступатла. А тиде гана коваж дене Йошкар-Олашке инклюзивный фестивальыш толын. Мый приниматлем участие икымше гана огыл, мый тушто гран-при нальым. Икымше гана мый вара сценыште выступатленам. Мый сама того шонен омыл, что вот мый гран-при налам. И вот в итоге лектеш тыге, вот, что вот мый гран-при налем. А мурем мый фортепиано дене шоктенам. «Добрая ночь» муренам. Йоча да самырык-влакын усталык инклюзивный фестиваль тений 300 утла участникым иквере чумырен. Нуно республикын тӱрлӧ район да олаш гыч лийыныт. Тыгак пошкудо регионла гычат коллектив-влак толыныт. Вокал, хореографий, театр постановка, декоративно-прикладной сымыктыш да моло номинацийыште таҥасеныт. Тыгак еш идалык дене кылден, тений усталык еш номинацийым пуртеныт. Тылеч посна фотоончер ден мастарлык класс-влак лийыныт. Тиде ылеш фестиваль не только конкурс манмыла вӓшлимӓш, тӓнгвлӓ дон мастер-классвлӓм анжыктат. Тӹшец пасна эче мӓнмӓн тиде ылеш техене дружеский манмыла сообществом организуена. Кышты уже тӓнгвлӓнӓ мӓ выченӓ каждый ин и участвует яжо результатвлӓм анжыктат конкурсышты. Мӓ пиш сусу ылна, что техене яжон выступаен кердӹт. Фестиваль 6 гыч 30 ияш марте ӱдыр ден рвезе-влакым, нунын ача-аваштым, коча-коваштым ушен. Фестиваль икте-весе дене вашлияш, опыт дене пайлалташ, у шӱлышым налаш сай амалым ыштен. Тыгак ончыкылыклан у проектым шочыкташ, эше ик гана сценыш лекташ йӧным пуэн. Кеч кажне номинацийыште сеҥышым палемденыт гынат, фестивальыште озаланыше шӱлыш да кумыл нимо деч шерге, палемденыт участник-влак.